Dessert Nathalie. Neuze Nathalie, goude da vilañs medisinel hon eus kavet ur gudenn war da empenn. Ur c'hrign-bev a zo e tiorren en da gorteks prefrontal. Emaon o vont da pareañ? Ur rummad c'hrign-bev a greiz buan-tre. Ral eo, met re diwezhat. Va digarez. Pet amzer a chom din da vevañ? N'hellan ket lavaret deoc'h. Morse tri miz, morse pevar vloaz. N'hellan ket. Dont a rez en-dro a-benn disun aveit un arnodenn all. Nathalie, tenn dezhi. Emezel Nathalie, diontañ. Nora? Ya, ya, kenavo. Met perak? Met n'eo ket posubl! Graet 'm eus tout ar pezh a oa goulennet ganin! Pelec'h on faziet? Mais Nathalie, petra a rez ganit? Deus e-barzh da gorf. Allez, deus ganin. Neuze Nathalie, goude a rez an dra n'eo ket ur respont d'ar kudennoù. Marteze 'peus ar santimant bezañ disoursi goude bezañ kemeret, met n'eo ket met n'eo ket gwir. Fall eo evit ar yec'hed hag difennet eo gant al lezenn. Trugarez da soursial eus va yec'hed met mont a ran mat-tre. Petra a c'hoarvez ganit? N'eo ket da stil da vezañ dichek mod-se. Petra a c'hoarvez? Met mont a ran gwelloc'h eget n'on james bet a-raok. Neuze n'em eus netra fout, butuniñ a ran evel ma 'm eus c'hoant. Vale, gervel a ran da gerent. Kit da sutal! Demat Nathalie. Un dra pouezus 'm eus da lâret deoc'h. Keñver hon pempvet diwezhañ. Ya, selaou a ran. Keleier mat 'm eus savet deoc'h. Ya. Eskemmet 'm eus a zouser gant unan all. N'oc'h ket tapet gant ur c'hign-bev. Mes hervez an arnodenn diwezhañ, un dra nevez. Dougerez oc'h. Nora? Ya, ya, souezhet on. One, two, three.